Go me leis Gaeilge chuoine úsle. Tásúla gom gur cumalaibh mé a churas deachar ar fan nóméid nó gló, ach tá rud éige na tá mé géirí dhéanamh. Tá Éabha gcónaí arálumm muoine na bheith aga measam féin. Dearann sí lum an rud atá weim féin a chur an núl do chuoine, seachas bheith géirí iad san na hása a gcónaí. So here goes. Éabha ní bhrádaí, an bósaí tú mé. Céir seo? Te go hálan nach bhfuil. Is ceann le ceir hiúrán chomá. Is fan go bheith gáirdaín. Seanúlar de bhean. Chum mar eis go thug me pitúig. Níl mé géirí de cáil Éabha. Cén fá? Is bhí seacht an crú agan. Agus amsa. Grid é sin? Níl man an aige seo níos. Cinn ar bhís an aige? Tá mór gáslam sa bhrainc Éabha. Chomá le beirt fáiste agus na híceach té cama dhéanamh lena máthair. Ceirt bhí má icin me sem margaiste. Dúcha dig mé rudaí níos éascarta dí bheirigid cho. Tre sábhad súsá. Tá sín an teach seo weit an uiritin. Ní bhí heach atá se. Éabha. Ná tá sí seo níos má an bhein. Éabha? Oh, na am Jay. Éabha, céir sa deabhla tá mícheart leat. Cit a mícheartlam. Tá is gáblín go de héal cha néintílam agus níos a cit a mícheartlam. Bhí mé anarch leat an tús. Thugtas le fisgur a seansá. Gomán an a rudí thuirtchum a bhí test á web. Sí hó. Siimplí sin. Ja, tá sam. Mar tan burtan gul háirte gurcail. Éabha, Éabha, fan second. Thúil til ama gom. Tile áma. Nach bhfuil lína be eile air agus stáid seo. Tá crumchad áma mó. Tá sad gúil mé gur chlána bheith agam leat, ach just ní mé réile na haid fós. Cúneart. Éabha! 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 Rinne tú céird? Mia tardáiste sin Mia! Oh my God, tá sé go hálan Éabha. Coháirteachas leat. No way! Mark! Céile! Sé sin go hínta cabhad ceilear dhéanamh se ála. Éabha! Tá brónar. No, ní áci tú mé. Ní áci tú mé. Mark, stop. Dúirt tú go bósach mé, bheall tú go raibh na rudí céin ó hain. Tá brónar am. Dúirt tú. Mark, stop. An enam day. Éabha, ná fág mé. Éabha, cén fág go bhfuil tú ag céimeach. Éabha, tá mín ráiliad. Arrá sé.
For fuck's sake! Jesus Christ! Calm Éabha. No, ní higgin tú, calm Éabha. Páirt. Cofhas sa bheith? Ag an airport. Good morning. Ábhra. Right. Carmel Margaret Reese. Carmen, no buy me more. Did you fix us? I mean, they're hanging to dash. What has she bought not had? Overall mission. Gaiilge. Éabha. Níl sam. Níl sé sin cosúil lása. Botú na bhíán. Ich chreacailtas me mullis na cáilíní ón obair. Tuigim má chialann sé seo nach féidir lena bheith. Ní strema ach branche get a wet na rile. Deirte goin cáint an níos chomportí agus clár. Hospital, go beo! Tá me sibh sa cíochnaí. How is it?
Call tú? Tá bóiste tíocht. Lean an ma. Like, all right, but just talk Maria. Scéal Laura Cross a Rúnmhara a fearr céile a gundé chorca a nacht marú. Is mis sémas a chóirta agus is eistar mé. Has mé gasir nuair bhí me rang cethir sa mhunscail.